Petugas kepolisian di Polresta Banjarmasin memasang garis polisi di kawasan Jembatan Antasan Bromo di Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, lantaran banyaknya warga nang ingin melihat wan menikmati jembatan penyeberangan usai diresmikan tengah hari Senin 4 Januari 2021. Petugas pun mendirikan posko di sekitar kawasan jembatan nang mirip roller coaster tersebut. Petugas kepolisian di Polresta Banjarmasin memasang garis polisi di kawasan Jembatan Antasan Bromo di Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, lantaran banyaknya warga nang ingin melihat wan menikmati jembatan penyeberangan usai diresmikan jelang tengah hari Senin 4 Januari 2021. Selain memasang garis polisi, aparat kepolisian jua memberikan peringatan kepada warga melalui bantuan pengeras suara agar bisa pulang untuk menghindari terjadinya kerumunan. Petugas pun mendirikan posko di sekitar kawasan jembatan nang mirip roller coaster tersebut. Wakapolresta Banjarmasin AKBP Saban Atmojo wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dibangunnya posko ini bertujuan untuk melakukan pengawasan terhadap warga dari luar agar kada ke kawasan jembatan tersebut lantaran ditutup sementara. Menurut Saban Atmojo, ada empat titik penjagaan yang dilakukan petugas lawas 24 jam, yaitu mulai dari pintu masuk, ruang terbuka hijau, di atas jembatan penyeberangan, wan kawasan di sekitarnya. Bersama Satgas COVID-19 Banjarmasin, ujar Saban Atmojo, warga akan terus diingatkan agar kada berkumpul atau melakukan kerumunan, wan mengimbau warga untuk sementara kada ke kawasan ekowisata tersebut untuk mencegah terjadinya kerumunan. Koordinasi dengan Pak Camat ya, Camat Kecamatan Selatan, kemudian Pak Lurah juga, Lurah Mantuil, terhadap jembatan ini, penanganan jembatan ini, bahwa harus dijaga ya. Jembatan ini baru, masyarakat pengen tahu semua, ada yang dari luar Banjarmasin juga datang ke sini ya. Sekarang kita himbau semua, kita larang, jadi seperti dilihat kosong semua, kita police line ya, kita police line pintunya, tidak boleh masyarakat selain warga Pulau Bromo yang ada di sini, semua tidak boleh naik. Jadi yang warga Pulau Bromo boleh beraktivitas, namun di luar itu kita larang ya, dijaga pintunya, dijaga oleh polisi, Pol PP, TNI, semua menjaga. Kemudian juga dari Satgas Covid memberikan himbauan-himbauan di pintu kepada masyarakat agar bubar. Memang sulitnya masyarakat di sini ya, kita harus bersifat memberitahu kepada mereka, edukasi kepada mereka supaya mereka mengerti. Jembatan Antasan Bromo diresmikan Wali Kota Banjarmasin baisukan Senin 4 Januari 2021. Ada 1.600 warga Pulau Bromo dari empat RT nang melakukan aktivitas wan melalui jembatan gantung tersebut.